Radius Machining tegeleb mehaanilise töötlemisega. Oleme turul tegutsenud juba 15 aastat. Selle aja jooksul oleme ennast üsna tublisti digitaliseerinud ja digitaliseerinud oleme ka tööriistaladu. Toolbossi võtsime kasutusele 2018 kevadel. Tänaseks oleme teda kasutanud aasta jagu ja me näeme, et aasta lõpuks on ta ennast ära tasunud. Varem oli instrumendi kulu meie majas suhteliselt anonüümne. Praegu me näeme üsna täpselt, kes ja milline töö selle kulu taga on. Otseselt näeme kokkuhoidu instrumentide kulus sisse tulevate ostuarvete näol. Need on vähenenud ligi 20%. Toolbossi ostuga olen väga rahul, on täitnud kõik meie ootused, mis me talle püstitasime. Instrumendi kulu on vähenenud, tootmisseisakud on vähenenud, jälgitavus on oluliselt paranenud ja väga suur abi on olnud juurutamis Leventeni meeskonna poolt, kes sisuliselt tegi kogu juurutustöö meie eest ära. Kindlasti soovitan Toolbossi neile, kes soovivad tööriistaladu endale lähemale tuua ja tööriista puudumisest tulenevaid seisakuid vähendada.